Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama Teacher Jaja. Hari ini kita akan belajar tentang ada batuk. Nah, anak-anak sudah pernah batuk? Insya Allah sudah, nak ya. Nah, bagaimana kita nanti akan ketika kita batuk, apa yang kita lakukan supaya batuk kita ini sesuai dengan Rasulullah SAW yang dituntunkan kepada umat kita. Ingin tahu? Ikutin terus di channel Teacher Jaja. Ada batuk yang pertama, yaitu ketika kita batuk ya, hendaklah kita menutup ya mulut dan hidung. Biasanya dari hidung keluar air, kemudian dari mulut juga keluar suara, bisa jadi juga keluar cairan. Makanya supaya tidak mengganggu orang lain, takutnya nanti ada juga bakteri-bakterinya, maka ditutup ya, boleh dengan tisu ya, atau dengan sapu tangan atau dengan tangan ya, ditutup hidung dan mulutnya. Itu nomor satu. Kemudian yang nomor dua adalah menjaga jarak dengan orang lain. Kalau kita mau batuk, sedang batuk, sakit gitu, tolong duduknya ya diatur jaraknya dengan orang lain. Takutnya ketika kita mau batuk, sebelahnya ya tidak berkenan atau mengganggu orang lain. Jadi kita batuk tetap nyaman. Ada batuk yang ketiga, yaitu ketika kita sudah batuk, hendaklah kita itu mencuci tangan ya. Tadi mungkin pas lagi batuk kita tutupin, kemudian setelah itu jangan lupa tangan kita itu dicuci dengan sabun. Kalau tisu bisa langsung dibuang ya, atau kita tadi pakai kain sapu tangan, jangan lupa sapu tangan itu juga dicuci. Karena apa? Biasanya ada cairan itu, ada bakterinya. Itu yang ketiga. Kemudian yang keempat adalah pastikan ketika kita sakit, batuk itu kan sakit ya anak-anak, gunakanlah masker. Nah seperti ini, seperti terjajah, gunakan masker. Nah begini aman. Satu, debu juga nggak akan masuk ya. Kemudian selanjutnya itu juga kita ketika batuk itu juga tidak keluar kemana-mana, tetap di masker. Tapi ya itu, maskernya setelah selesai ya kita cuci. Yang bisa dicuci ada juga yang masker maskernya itu sekali pakai langsung dibuang juga ada. Jadi pakailah masker supaya aman, bisa dilaksanakan. Oke?